Town Clerk wa Mbarara City South Division, Hajati Sarah Ndaula yaagira ngu eby'omushuuburo aha katare ka Central Market bibaire bihikire omu ruguuto kandi batandikire n'okukora wholesale eki babaire babazibiire. Enshonga, Merchandise abadde atambudde ng'atuuse ku kkubo. Tulina veranda, tulina corridors zonna zibadde ku time. Kyokka akatale kano kakolebwa, gavumenti yakakola nga ka muntu mufuna mpola. Ng'omuntu bw'akola n'akola n'akola sitooko n'awera like n'agaggawala alina okugenda elsewhere n'afuna. Naye kyensudde nti abantu bangi Can you imagine tulina ne wholesale wano ku Central Market. Chairman wa Central Market Muhumuza Emmanuel yaagira ngu ebintu by'abantu byakwatwa gye kandi yashoboorora aha zindi nshonga ez'okukwasa ebiragiro ebi. Kwonka ku naagira nti reka concentration yaitu tugiteeke aha duuka z'aheeru zonka, bampurikiza kandi naagira ngu batakaagira ekintu ky'omushuubuzi kyona eki baatwara, tubagaidinge, ei barikwenda bakome, kwonka hatakaagira eki tureebire nka nyomwabazo nibatwara ebintu by'abantu. Twagira ngu ebintu by'abantu mubireke babiiheho baronde ei baraabite kwonka batakagira ekintu na kimwe eki baimpoundinga. Yes, eki nkwenda kusiima kanso this time round baba bari smart nibahurikiza baba batakurwana hati na ninteekateeka ku baraareete nk'akavuyo aha katare aha. Yaayongyera yaashoboorora aha kikorwa ky'okubinga ababaire nibashashura emishoro kumara obwire buraingwa kandi kanso yaabahiiraho kworora. Twashanga nk'abantu abu twaheerize emyanya nk'abaana abaaherize yunivasite abataine mirimo, ab'okukora aha mobile money, ab'okuguza bwa juice, abu twarokeetingire kanso, omwe atwire naashashura, ei naagarukira kuza omu ofiisi kwakiira regisita y'akatare, nkagira nti ogwo omuntu kuruga 2022 kanso ekamwarokeetinga, atwire naashashura omushoro, hati ku oramubinge atoore, abo abaana nibo barikuza kubeera ekizibu. Nooreeba nibateganisa Purezidenti Museveni nibenda emirimo nibenda emirimo. Mbwenu itwe Purezidenti Museveni yaatuheereize akatare ak'okubaasa ku accommodatinga enamba kandi waaba ataireho oti mugyende muze mutaahe. Dickson Bakinduka, orikukurira eby'obushuubuzi n'obutare omuri Mbarara City, yaagira ngu abari omu mihanda nibaguza ebintu nibyo bimwe n'abaine layisinsi kandi eki yaagira ngu tikiri kya buringaaniza. Ekigyendererwa eky'okugira twihe abantu aha muhanda, abantu abaingi Nibaheereza trading license, bapangisa ebizimbe kandi baguza ebintu nibyo bimwe ebyabo abari aha muhanda ebi barikuba nibaguza. So ekigyendererwa kwenda abantu baruge aha mihanda at least baze omu maduuka gaabo. Na bwanyima baagumizamu ahari Kabateeraine, ei baakyenya obuju burikwingana ikumi. Omwe aha bashuubuzi b'aha ruguuto rwa Kabateeraine, Lule Hassan yaagira ngu kanso eshemereire kworeka obu barikwenda abashuubuzi aba bakome ahabw'okuba kibatangaarize kureeba kanso neetaaha omu bizimbe erikwihamu abantu abarikukoreramu. Obu kanso ogu otakabwine emyanya y'okuteekamu abantu, sitama n'abashuubuzi ahakuba nka tureebire for example nka Easy View, kanso neetaaha omunda neeshara obuju oburi omunda henyine omunda. So itwe nk'abashuubuzi na landlords baine ekibuuzo ekikuza owa kanso. Kanso boundaries zaawe niziiha? Kubanga nitureeba nootaha omu bizimbe, nootaha omu bikuubo n'abantu noobabingayo. Lule yaagaruka yaashaba ngu habeho okugaaniira ahagati y'abashuubuzi hamwe na kanso kutereeza enshonga ezi. Twaba nitushaba kanso tufune miitingi y'abashuubuzi na kanso tugire ebintu ebi twagonzoora ahakuba tokubaasa kugira oti abantu mudisipureyinge emaari kandi omuntu takubaasa kugura ekintu ekiri omunda ekyekiikire. Twine kwikiriza kugira ngu disipureyizi zibaase kukorwa. Ehururu egi nekigyenda omu maisho kwetoroora omu rurembo rwa Mbarara hamwe n'emyanya egyetoreire. Amakuru aga gashakwa Ian Akankwasa omuri Mbarara.